Guys, hari ini aku akan buka Monster Jam yang Monster Truck yang series 2. Kemarin aku buka yang series pertama. Aku bisa buka. Oh ya, sebelum itu aku belum lihat ya. Sebelum itu ini. Nah, ini ada yang misteri, guys. Ini sih tulisannya stiker doang. Stiker aku dapat satu, ternyata dapat dua. Satu ya, dua satu. Yang ini keren banget ya, stiker kopi. Aku lihat pertama aku kan kuncinya sih warna hitam biasa. Oh, kita dapat Hot Wheels yang ini. Kita dapat satu. Ya, kita pokoknya nggak dapet yang tuh, guys. Guys, oke, jadi aku udah tahu. Aku dapat yang misteri dong. Nih, di sini nggak ada nih. Kan kuncinya hitam. Ini misteri. Ini tuh yang badut kan? Ini kan? Ini yang badut. Ini bukan yang itu. Ini nggak tahu. Ini gambar apa nggak tahu. Pokoknya di belakang sininya tuh ada titik-titik. Ini tuh gambarnya api. Jadi yang oke, aku akan jelasin. Ini tuh atasnya hijau, yang atas tuh kepalanya nih yang kayak ini tuh biru tua. Yang misteri. Keren banget, baru pertama kali ini aku langsung dapet yang misteri. Keren sih, suka. Seperti biasa aku akan kasih tunjuk gimana jalan mobilnya. Aku akan bedain dulu di sini. Nih. Nah, ini kalian bisa lihat aku tuh suka kuncinya. Nggak tahu kenapa aku lebih suka kuncinya, guys. Aku suka banget. Keren, guys. Oke, ini stikernya. Ini yang aku dapet yang tengkorak. Ini kalau kalian mau beli juga sama kayak aku. Nih, aku tahu. Ini tuh kayak gini, guys, mobil. Tapi beda sih, guys. Yang ininya. Oke, pokoknya yang mau beli bungkusnya seperti ini, guys. Aku akan naikin dulu, guys. Seperti ini. Ini belakangnya. Di sini kita nggak dapat bukunya, kita cuma dapat di sini doang koleksinya. Nah, guys, sorry aku belum bisa buka yang warna putih itu yang ulang tahun ke 20 tahun ke 22 tahun satu berapa aku lupa, itu pokoknya aku tahunya ke 22. Oke, guys, segitu dulu. Hari ini aku cuma buka satu Hot Wheels. Nih, kita dapat 3 ya, kunci, stiker, sama mobilnya. Oke, tuh ada jualan es krim. Oke, segitu dulu. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya, guys. Bye bye.